Pidato bak ureuëng maté bék neupiléh juru dakwah. Khutubah bék neujok keu juru dakwah. Neupeugah mantong meunyoe patôt neukheun ikah kah neukheun laju. Ikah kah jak mita péng laju bak teumpat laén bék hinoe. Neu-eu teungku-teungku nyang teungeut-teungeut bak geupeugah haba, han ék geupeugah haba, nyan neujok. Meunyoe keu lôn jeuet han leubeh 5 minét. Pidato bak ureuëng maté han leubeh 5 minét, nyan pokok mantong. Lhée boh pokok pidato bak ureuëng maté. Nyang peurtama, han dupuléh pura peringatan. Kafa bil mauti wa'izan. Ka selesai. Kafa bil mauti wa'izan. Ka selesai saboh. Kemudian sabar. Sabar. Sabar lhée boh. Sabar ateueh nikmat, sabar bala kan. Sabar putôh lhée peue. Peugah nyang ka habéh. Kemudian lakée meu'ah dosa ka habéh. 5 minét. Leubeh watée na meunyoe 5 minét. Na keujadian saudara lôn maté, adék sepupu. Hai, beuleuh lôn yue peugah haba. Lôn peugah, lôn hana kupeugah haba treb. Adak siat pih jeuet cit. Di ureuëng ka meucukéh-cukéh, waled pidato, waled pidato. Thèe-thèe ka lôn taleuem. Taleuem. Tinggai cukéh ureuëng jak pakat deungoe, ka lheueh. Karena nyang paleng beu-o nyan pidato. Beu, nyan seumeubeuet hana beu-o. Nyoe amanah, amanah Abon. Beuet seumeubeuet amanah Abon. Asai mantong teuga, beuet seumeubeuet laju. Jadi, khutubah hanjeuet juru dakwah, hanjeuet. Lôn kalon asai juru dakwah, di teungoh jeuem hanjeuet geupeugah haba, ya. Dan khutubah nyan hana jak hormat. Lagée khutubah di Mesjid Raya. Dia jak hormat lôn, lôn lam kama di keudroe pun. Peue pasai lé? Nyang teuhoreumat Abu, nyang ka peurumoh Abu, nyang teuhoreumat Walid Nu, peurumoh Walid Nu. Habéh watée keunan mantong. Peue nyang peureulée peugah, teukonsep, peugah laju. 10 minét paleng treb. Karena geupeutreb seumayang. Nyoe balek tanyoe, khutubah panyang, seumayang paneuk. Meusidroe tan baca ayat nyang geuyue baca. Bék an Jumaat ngon munafék, hal ataka dengan sabihis jareuk. Na Jumaat deungon munafék geukoh-koh sikhan, soe yue koh nyan? Pat dali geuyue koh-koh? Hana baca, bék laju. Kan? Khutubah meuapui-apui siteungoh jeuem. Seumayang kulhu deungon wal asri. Ubat deh. Ha. Kamu jago roh tanya-tanya mana? Biasa kalau peugah pula lôn.